Tilfærsla málaflokka milli ráðuneyta er mikil í sögulegu samhengi. Hagsmunasamtök segja hana afturför en forsætisráðherra telur að með þessu sé verið að innleiða ný vinnubrögð. Ráðherrar nýrrar ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur skiptust á lyklum í morgun og hittust svo á fyrsta ríkisstjórnarfundinum í ráðherrabústaðnum. Tilhlökkun, blóm, bollar og bækur einkenndu daginn. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin varar við því að omikron nýja COVID-afbrigði geti breiðst heiminn, sumstaðar með alvarlegum afleiðingum. Víða verið að herða takmarkanir. Sænska þingi samþykkti í dag að leiðtogi jafnaðarmanna verði næsti forsætisráðherra. Hún verður fyrsta konan sem gegnir embættinum og ætlar að leiða eins flokks stjórn. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, fékk örvunarskammt ásamt rúmlega 7000 öðrum í Laugardalshöll í dag. 30% þeirra sem fengu boðun mættu ekki í bólusetningu. Gott kvöld. Töluverð breyting verður á verkefnaskiptingu milli ráðuneyta samkvæmt stjórnarsáttmálanum og mun meiri en áður hefur tíðkast. Hagsmunasamtök furða sig á þessum tilfærslum og segja þær vera afturför. Forsætisráðherra telur hins vegar með þessu sé verið að auka hreyfanleika innan stjórnarráðsins og innleiða ný vinnubrögð. Höskuldur Kári Schram, fréttamaður, hvað þýða þessar breytingar? Já, þessi gagnrýni hefur verið að koma fram eftir að stjórnarsáttmálinn var kynntur í gær. Það hefur verið að boða miklar breytingar á svona ráðuneytum og verið að brjóta upp þá verkaskiptingu sem hefur verið í gangi á undanförnum árum og sumir telja að það sé verið að grafa undan ákveðnum málaflokkum. En áður við höldum áfram með þetta mál, þá skulum við sjá þegar ráðherrar tóku við nýjum ráðuneytum í dag með þessum hefðbundnu lyklaskiptum. Fulltrúar hinnar nýju ríkisstjórnar streymdu inn á sinn fyrsta fundi ráðherrabústaðnum við Tjarnargötu í hádeginu. Þar var boðið upp á kaffi, snittur og smá glens. Ég sagði mér morgun að hann ætti að vera með skemmtiatriði. Af því að alltaf nýju ráðherrar er ekki að þessum fundi var það. Morguninn var annasamur hjá ráðherrunum. Það var nóg að gera að fá afhenda lykla af ráðuneytum og taka við öðrum. Sú hringekja hófst í heilbrigðisráðuneytinu þar sem Willum Þór Þórsson tók við sem heilbrigðisráðherra en hann hefur ekki verið ráðherra áður. Svo má hringi vel. Willum segir of snemmt að tala áherslubreytingar í málaflokknum en áhersla verði lögð á að nýta alla þekkingu sem til staðar í heilbrigðiskerfinu. Landspítali verði þó áfram móðurskipið í þjónustunni. Mikilvægt að hafa aðbúnað og skipulag í lagi og við fjármögnum þar sem þá þjónustu sem við erum að veita. Ásamt Willum kemur Jón Gunnarsson nýr inn í ríkisstjórnina. Jón tók við lyklavöldum í dómsmálaráðuneytin í morgun. Ráðuneytið verður að innan ríkisráðuneyti þegar Alþingi hefur samþykkt frumvarp breytingu á heitum ráðuneyta. Guðrún Hafsteinsdóttir, oddviti Sjálfstæðisflokks í Suðurkjördæmi mun taka við völdum af Jóni að 18 mánuðum liðnum. Hann segist ekki velta tímalengdinni fyrir sér. Ég þurfti engar skýringar frá formanninum. Ég hef áður verið í ráðuneyti og það var stuttur tími og þannig hefur ekki að segja að ég sé bara alveg þokkalegur í sprettlaupa á þessum vettvangi mestu kosti. Ég kannski ekki endilega 60 metrum á hlaupabraut. Ásmundur Einar Daðason og Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir komu sér fyrir í menntamálaráðuneytinu og skipta málefnum þess á milli sín. Þau fengu saman bókað gjöf frá fráfarandi menntamálaráðherra. Vilt þú byrja að hafa lesefni, Áslaug? Já, er ég ekki fljótari? Ásmundur Einar verður mennta- og barnamálaráðherra. Það verður verkefni framöndan. Það er að bæta kerfin okkar, hvernig getum við menntað öflug börn. Og Áslaug Arna stýrir nýju ráðuneyti og verður ráðherra vísinda nýsköpunar, iðnaðar og háskóla. Fyrsta verkefni mitt verður þetta að móta og búa til þetta nýja ráðuneyti sem er ekki til í dag. Það verður verkefni og áskorun að gera það frá grunni. Guðmundur Ingi Guðbrandsson sem kom inn í stjórnmálin til að sinna umhverfisráðuneytinu verður nú félagsmála og vinnumarkaðsráðherra. Virkilega gaman að vera kominn á þann stað að fara að sinna fleiri málaflokkum. En það er mjög margt sem að býður okkar hérna, sérstaklega málefni öryrkja, vinnumarkaðsmálin og hluti af málefni útlendinga. Og Guðlaugur Þór Þórðarson tók við lyklum frá Guðmundi og varð því formlega ráðherra umhverfis, orku og loftslags.
Auðvitað eru breyttar áherslu, bæði með mönnum og stjórnmálaflokkum og þá þarf ekki að fara í það. Ég held til þess að vera betur maður að leggja meira áherslu á það hvað sem samin okkur frekar það sem við erum ósammálum. Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir tók við utanríkisráðuneytin af Guðlaugi. Þú verður eitthvað breyst? Ég er eitthvað breyst, þetta er lagast mjög. Og verður utanríkis og þróunar samvinnur á þeirra. Hún byrjar kjörtímabilið á að sitja NATO-fund í Ríga. Ertu þokkalega undirbúin fyrir það með þessum litla fyrirvara? Já, ég veit hvað fundirnir snúast og ég er ósalega vel nestuð. Þórdís Kolbrún afhenti Lilju Dögg Alfreðsdóttir nýjum ferðamála og viðskipta og menningamálar á þeirra sitt ráðuneyti. Og það eru þetta minn draumur að við búum til enn betri umgjörð í kringum menningun á Íslandi. Sá eini sem ekki tók við öðrum lyklum var Kristján Þór Júlíusson en hann afhenti Svandísi Svavarsdóttur sína. Kristján kveður með því pólitíkina en Svandís verður sjávarútvegs og landbúnaðar á þeirra. Þetta eru náttúrulega þarna mjög öflugar atvinnugreinar. Svo ekki síður núna inn í framtíðina, bara tækifærum í matvælaframleiðslu og loftslagsmálum. Já, það voru margir lyklar sem skiptu hendur í dag en á morgun ætlar fjármálaráðherra að kynna fjárlög næsta árs og það var einmitt fjalla það mál á fyrsta ríkisstjórnarfundinu núna í hádeginu í dag. En eins og við sögðum áðan þá eru margar breytingar boðaðar í stjórnarsáttmálum og það verða að gera mikla breytingar á verkaskiptingu ráðuneyta og við skulum fara yfir þær helstu. Tvö ný ráðuneyti taka til starfa áramótin og verða ráðuneytin því 12 í stað 10. Umfangsmiklar breytingar verða gerðar á skipulagi og verkefnum ráðuneyta og stofnanir færða til. Helstu breytingar eru þær að verkefni samgöngu og sveitastjórnarráðuneytisins færast inn í nýtt innviðaráðuneyti. Undir það fara líka húsnæðis- og mannvirkjamál sem áður tilheyrðu félagsmálaráðuneytinu og þar með húsnæðis- og mannvirkjastofnun. Innviðaráðuneyti tekur einnig við skipulagsmálum og skipulagsstofnun frá umhverfisráðuneytinu. Fleiri breytingar eru gerðar á umhverfisráðuneytinu en sjávarútvegs- og landbúnaðarráðuneyti tekur við málefnum er snúað skógrækt og landgræðslu. Umhverfisráðuneyti fær hins vegar orkumál og auðlinda nýtingu frá atvinnuvegaráðuneytinu. Verkefnum menntamálaráðuneytisins er nánast skipt upp á milli þriggja ráðuneyta. Nýtt vísinda, iðnaðar og nýsköpunarráðuneyti tekur yfir málefni háskóla og þar með menntasjóði námsmanna, einnig verða fjarskiptamál færð undir þetta ráðuneyti. Menningamálin færast til ferða viðskipta og menningarmálaráðuneytisins. Málefni leik, grunn og framhaldsskóla færast inn í mennta- og barnamálaráðuneytið sem einnig heldur utanum íþróttir og æskulýðsmál. Verkefni annarra ráðuneyta verða í aðalatriðum þau sömu og áður nema þjónusta við umsækjendur alþjóðlega vernd færist frá dómsmálaráðuneytinu til félagsmálaráðuneytisins. Hvers vegna hefur farið í svona miklar breytingar? Það er kannski vegna þess að við erum búin að vera að vinna hér saman í 4 ár. Höfum séð það að það er full ástæða til þess að innleiða kannski breytt vinnubrögð í stjórnarráðinu og við erum kannski að horfa til norrænna fyrirmynda að því leiti þar sem hver og ein ríkisstjórn skiptir með sér verkum og raða niður verkefnum út frá ákveðnum áherslum í stjórnarsáttmála. Þetta hafa svona nágrannalönd okkar verið mjög duglega að gera og þannig svona auki hreyfanleikan innan stjórnarráðsins. En er skynsamlegt að fara í svona miklar breytingar? Það verður bara tíminn að leiða í ljós. Ég hef trú á þessu. Ég hef trú á því að þetta sé tímabært og það sé langt í frá að við höfum fram til þess að verið með hefði fullkomna stjórnarráð. Já, og hjá mér er Sigurbjörg Sigurgeirsdóttir, prófessor í opinberri stjórnsýslu. Já, þessar miklu breytingar sem við erum að sjá í stjórnarsáttmálunum, er þetta svona mikið í sögulegu samhengi? Já, þetta er nokkuð mikið í sögulegu samhengi. Ég held að hefur bara lítið með síðustu 30 ár. Þá urðu mestu breytingarnar á stjórnarráðinu í kjölfarsetningu nýra laga stjórnarráð Íslands. En þá í kjölfarið voru ráðuneytin saminuð og margir málaflokkar settir undir einn ráðherra. Þegar síðan á reyndi, þá svona fór að koma í ljós að einstaka málaflokkar voru það stórir og það umfangsmiklir að það var of mikið of mikið álag fyrir þann ráðherra sem fyrir málaflokknum stóð eða fór vegna þess að það var erfitt að koma fyrir svona pólitískum áherslum og leiða stór og mikil stefnumál í þeim málaflokkum þegar ráðherran var einn með marga málaflokka. En hvað skýrir þessar breytingar að þínu mati? Já, það sem ég myndi hvað ég helst vilja skýra það með því að þetta er fyrsta ríkisstjórnin sem setur núna heilt
kjördímabil, starfar heilt kjördímabil síðan í kostningunum í maí 2013. Fram að þeim tíma voru starfandi þrjár mismunandi ríkisstjórnir. Töluvert tímabil lengist að miklum svona pólitískum óstöðuleika, en þessi ríkisstjórn hefur starfað heilt kjördímabil, þrír flokkar, ólíkum stað í hinum pólitíska litrófi, hafa lært að starfa saman í kringustaðum og við aðstæður þar sem ágjöfn hefur verið töluvert mikil en þau hafa staðið að samt sem áður af sér en þess að megin markmiði var einn að halda ákvörnum stöðureika og bregðast og urðu að bregðast í málefnum sem að þau stóðu ekki fram fyrir, vissu ekki að myndu standa fram fyrir við upphaf kjördímabilsins og þessar breytingar þar eru að sýna sig líka í hérna löndunum í kringum okkur út af breyttum áskorunum sem komur alþjóð á samfélaginu. Já, takk hérna fyrir þetta en ég veit að Haukur Hólm, kollegi minn, hann hefur verið að tala við hagsmuna aðila í dag sem hafa verið að gagnrýna þetta. Já, í hverju liggur þessi gagnrýni, Haukur? Já, hún margskonar og sumir þeirra leist ekki á þessar breytingar í byrjun en hafa síðan svona við nánari skoðun talið að þær væru kannski ekki slæmar og í byggust við og gæti jafnvel leitt til góðs. En til dæmis forma landverndar, hann telur þar breytingar sem verið að gera í tengslu við náttúruvernd, til dæmis með breytingum á umhverfisráðuneytinu, það sé mikil afturför í náttúruvernd á Íslandi. Umhverfis orku- og loftslagsráðuneytið, eins og það heitir núna, komið orkumálinin til sín. Formaður landverndar telur það ekki gott skref. Því miður þá rýmar það ekki nógu vel. Vissulega eru dæmi það erlendis að orkumál og hérna loftslagsmál og umhverfismál séu felld í eitt ráðuneyti. En á Íslandi hafa helstu átök í sambandi við náttúruvernd verið í tengslu við orkuvinnslu. Þessna hefur það verið mikilvægt fyrir okkur sem að erum sérstaklega að hugsa náttúruverndina og það væri alltaf rödd innan ríkstjórnana sem hefði þetta sem megin hlutverk. Nú erum við komin með ráðherra sem fyrir inn í ríkstjórnana með tvo hatta, eitt fyrir orkunýtinguna og annan fyrir náttúruverndina. Þá gagnrýnir Tryggvi að skipulagsmál séu fær frá umhverfisráðuneytinu til innviðaráðuneytisins og þar með séu skipulagsstofnun og vegagerinn komin undir sama ráðherra. Skipulagsmál séu hluti af náttúruvernd. Okkur finnst þetta mikil afturför fyrir stöðu umhverfis og náttúruverndar á Íslandi þar sem verið er að gera í þessum sáttmála. En við vonum að það komi fljótt í ljós og að þetta sé alls ekki góð leið þannig að ríkstjórnin sjá að sér. Skólar heyra nú undir tvö ráðuneyti, annars er undir mennt- og barnamálaráðuneyti, en háskólar heyra undir vísinda, iðnaðar og nýsköpunarráðuneyti. Rektor Háskóla Íslands segir að það verða komið ljós hvernig þetta henti og hann mæti þessu með opnum huga. Maður velti fyrir sér til dæmis hvar kennaramentun á heima. Við erum hér með menntavistasvið og vinnum mjög mikið með öðrum skólastigum, en við tökum þessu bara með opnum huga. Og við sjáum það að það eru vísindi sett sem fyrsta orð og það er bara tækifæri í því teljum við. Og ráðherrann, nýja ráðherrann Áslaug Arna, hún talar framtíðarráðuneyti, svo okkur finnst það spennandi. Menningamál færast frá menntamálaráðuneytinu yfir í ferðamála viðskipta og menningarmálaráðuneyti. Fyrstu viðbrögð voru kannski svolítið sjokk, eðlilega, vegna þess að þetta eru svona kannski tveir þættir sem að hafa svona alltaf tekið svolítið á. Viðskiptaþættirnir og menningaþátturinn. Svona eftir svona sem dagurinn hefur liðið og maður hefur lesið sér betur og betur í gegnum þetta, þá er náttúrulega greinilegt að það hefur verið að kannski svona leysa sko, stóra hluta af hinu gamla mennta- og menningamálaráðuneyti og finna því sko, farfið í svona nýrri orðræði sem er svona gegnumgangandi í allri stefnunni. Nýsköpun og hérna einhverjum svona framtíðarsýn byggð á skapandi samfélagi. Þannig að svona ég ætla svona að leifa mér að vera bjartsýnn að við séum að hefja eitthvað ferðalag sem leiði til góðs. Og hjá mér er forseti Alþýðusambands Íslands drífa meðal þess sem breytist er að húsnæðismálin fara úr félagsmálaráðuneytinu yfir í innviðaráðuneytið. Hvernig lýstur á það? Mér lýst ágætlega það að setja mannvirkja, skipulags og húsnæðismál á sömu hendi. Þannig oft þannig þegar mörg ráðuneyti þurfa að vinna saman að þá verður lítið úr verki. En húsnæðismálin er eitt af stóru lífskjaramálunum næstu árin. Eru þið rétt geymt þar í innviðar frekar en félags? Það á eftir að koma í ljós, veldur sá er heldur, þannig að þá eftir að sjá hvernig Sigurður Ingi fer með það. Við munum að sjálfsögðu beita okkar þrýstingi og koma okkar áherslum á borðinu þar. Eru
í þessum breytingum, er margt sem að kemur við, hvað að segja, þitt fólk sem að gæti verið skipulagt öðruvísi? Það er í sjálfu sér, sko, vinnumarkaðsmálin er undir félagsmálaráðuneytinu og það er náttúrulega svona vísbending það að það er að leggja meiri áherslu á vinnumarkaðin, að núna heitir þetta félags- og vinnumarkaðsmál eða félags- og vinnumarkaðsráðherra. Það eru svo sem ekki rosalega breytingar þar á vinnumarkaðnum, hins vegar stendur í stjórnarsáttmálanum að efla embætti ríkissáttasemjara. Það er ágætt að það komi fram núna að ef þá eitthvað að vega að heilasta rétti launafólks verkfallsréttinum að þá verður það ekki raunveruleika. Hins vegar erum við alveg til í að ræða vinnubrögð önnur. Það eru fleira sem svona við lítum í núna, það er hvar fullorðinsfræðslan og símenturinn verður. Ég hef ekki alveg fengið mjög skýr skilaboð það ennþá hvar þau eiga að vera, en það er náttúrulega eitthvað sem skiptir rosalega máli í þessu tæknibreytingum og hugmyndafræði réttlátra umskipta sem er á næsta leiti. Örstutt í lokin, að þú nefndir ríkisáttar sem er að þessar breytingar sem að mögulega vera þar, sýnist þér að þær séu til hins verra eða hvað, eins og þær hugmyndir eru? Það er eins og svo margt annað í þessu stjórnarsáttmála að það er opið til túlkunar. Þannig að ég veit ekki hvað er átt við. Mig grunar það og það er ekki gott, en ég ætla svo sem að geta ætla fólki hérna vega að launum eða kjörum eða réttundu vinnandi fólks fyrir í síðan. Takk fyrir það, Drífa. En Alþingi kemur saman til fundar á fimmtudaginn, en formenn þingflokkana funda núna hérna í Alþingishúsinu. Þingflokksformenn eða stjórnarandstæðan öllu heldur er mjög ósátt við að stjórnarandstæðan fái bara formennsku í einni nefnd, en við fjöllum nánari þegar fréttum okkar klukkan 10 í kvöld. Einmitt það, kæra þakkir Haukur, og hingað er mættur Einar og þú ætlar að vera með forsætisráðherra í Kastljósi í kvöld. Já, ég ætla að spyrja Katrínu margt, en svona stóra spurningin er kannski hvort að Vinstri græn hafi samið af sér í þessum stjórnarmynduna viðræðum. Þau létu eftir tvö kjarnaráðuneyti sem að tengja stefnuflokksins, það eru umhverfis- og loftslagsmálin og svo heilbrigðismálin, þetta og margt fleira eftir. Einmitt, missum ekki af því. Og þá ætlum við að skipta um gír og fara í aðrar fréttir því reglur hafa verið hertar í fjölda ríkja vegna útbreiðslu á hinu nýja Omikron afbrigði COVID-19. Alþjóða heilbrigðisstofnunin og stjórnvöld í Suður-Afríku leggjast gegn ferðabanni frá sunnanverðri Afríku. En ríkir mikil óvissa afbrigðið. We don't yet know whether Omicron is associated with more transmission, more severe disease, more risk of reinfections or more risk of evading vaccines. Vísindamenn allan heim og sérfræðingar alþjóða heilbrigðisstofnunarinnar rannsaka veiruna í þaula, sagði framkvæmdastjórinn. Þá varaði stofnunin við því í dag að afbrigðið eigi líklega eftir að smitast allan heim með alvarlegum afleiðingum sumstaðar. Omikron var fyrst greint í Suður Afríku. Þar hefur þurft að leggja fleiri COVID-sjúklinga inn á spítala en áður, en þó er ekki hægt að rekja slíkt með óyggjandi hætti til afbrigðisins. Omikron hefur verið greint í fjölda landa. Það er á meðal í Bretlandi, Botswana, Hong Kong, Portugal og Skotlandi. Sem stendur eru greint smit afbrigðisins í Evrópu flest í Hollandi. Þar voru reglur hertar í gær, en það var ákveðið áður en afbrigðið var greint. Japanir hafa lokað landamærinum fyrir erlendum ferðamönnum og hafa komur frá Suður-Afríku og nokkrum öðrum ríkjum í sunnanverðri Afríku verið bannaðar í Bandaríkjunum, Indónesíu, Bretlandi, aðildarríkjum ESB og víðar. Alþjóða heilbrigðisstofnunin hvetur ríki heims til að grípa ekki til ferðabanns, slíkt geti grafið undan samstöðu og heimsvísu. So we are also engaging leaders of various countries, especially those who have initiated these travel bans, to convince them that indeed this is very unnecessary. Reglur verða hertar í Bretlandi og morgun og þá verður grímuskylda í verslunum og almenningssamgöngum. Ákveðið var að herða reglur í Danmörku í síðustu viku og tóku þær gildi í dag. Grímuskylda er víða og viðburðum innandyra mega aðeins 100 manns koma saman. Skal jo passe på hinanden og jeg har generelt haft mundbindet i lommen hvis man oplever at der er rigtig rigtig mange mennesker i toget. Synes jeg man står meget tæt, så jeg synes det er i orden. Sína þarf koronavegabréf í skólum og háskólum. Det virker helt fint for mig. Det er sådan lidt mere at alle er enten vaccineret eller testet for nyligt. Det er rart. Pólverjar hafa tilkynnt hertar aðgerðir frá 1. desember. Ferðamenn utan evróska efnahagssvæðisins þurfa að fara í 14 daga sóttkví. Fyrir ferðalanga frá nokkrum Afríkuríkjum verður sóttkví lengri. Réttarhöldi við Ghislaine Maxwell, fyrirverandi kærustu barnaníðingsins Jeffrey Epstein, hófust í New York í dag.
Hún er sökuð að hafa útvegað Epstein, úlingsstúlkur sem hann misnotaði. Foreldrar 14 ára stúlku kærðu Epstein árið 2005 fyrir kynferðisbrot gegn dóttur þeirra og var hann dæmdur 3 árum síðar í 13 mánaða fangelsi. Fyrir 2 árum var Epstein aftur handtekinn, þá grunaður að hafa brotið á tugum stúlkna undir lögaldri á árunum 1994 til 2004. Ein þeirra sem ásaka hann kynferðisofbeldi, Virginia Gouff, benti einnig á að Andrew Prince af Jórvík væri í hópi ofbeldismanna. Epstein beði dóms þegar hann fyrirfór sér í fangaklefa fyrir 2 árum. Maxwell búinn að vera í varðhaldi í 17 mánuði vegna grunns aðild að brotum Epsteins. Fjölskylda hennar hefur óskað eftir að hún verði látin laus gegn tryggingu. The denial of bail is wholly inappropriate. Some very famous, infamous people were granted bail, as most recently the killer of George Floyd, a murderer. John Gotti, another murderer, with a mobster. Harvey Weinstein, Bill Cosby, Bernie Madoff. These are all men, of course, who got bail. Ghislain is a woman. Who somehow doesn't get bail. Maxwell 59 ára, verði hún fundin seg, að hún yfir höfðu sér 70 ára fangelsi. The authorities lost Epstein on their watch in federal custody, theoretically under 24/7 guard, and they're taking it out on my sister. And that's just damn wrong. Sænska þingi samþykkti í dag að Magdalena Andersson leiðtogi jafnaðarmanna verði næsti forsætisráðherra. Þetta annað kjör hennar á innan við viku og hún fyrsta konan sem gegnir embættinu. Andersson neyddist til að segja af sér embætti áður en hún tók formlega við því í síðustu viku eftir að fjárlagafrumvarp stjórnar andstöðunar var samþykkt og græningjar eini samstarfsflokkur jafnaðarmannaflokksins í ríkisstjórn sagði sig úr henni. Önnur atkvæðagreiðsla var í dag. Omröstningen har utfallit med 101 ja-röster, 173 nej-röster. 75 ledamöter har avstått från att rösta. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej har kammaren godkänt förslaget att utse Magdalena Andersson till statsminister. Andersson är fyrsta konan sem gegnir embættinu och hittir hon Svíakonung á föstudag och tekur formlega við. Hún ætlar að leiða minnihluta ríkisstjórn sem aðeins jafnaðarmannaflokkurinn á sæti í. Socialdemokraterna har ju med marginal den största partigruppen i riksdagen. Vi har också en lång tradition av att samarbeta med andra. Och vi är redo att göra det som krävs för att ta Sverige framåt. Ja, så här kan vi inte hålla på i Sverige utan nu är det den svagaste regeringen sedan 1978 som tillträder. En enpartiregering som ändå är helt beroende av kombinationen Centern, Vänstern och Miljöpartiet. Ja. Nu är ju Magdalena Andersson statsminister igen och anledningen till det är att vi röstade gult därför att vi hade en överenskommelse om att genomföra de största höjningarna av pensionerna som har skett i Sverige någonsin i det här systemet. Rúmlega 7000 manns fengu örvunarskammt í Laugardalshöll í dag þar á meðal Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir. Rúmlega 70% þeirra sem fengu boðun mættu í bólusetningu. 10000 voru boðaðar í örvunarskammt á höfuðborgarsvæðinu í dag og alls mættu 7200. 10000 verða boðaðar á morgun og 3000 síðar í vikunni. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir hafði áður fengið 2 skammta af AstraZeneca en fékk Moderna í dag. Þórólfur, þetta sprautan sem mun koma okkur út úr þessu ástandi? Já, ég vona það, allavega langleiðina, svo veit maður ekki með, svo verður bara að sjá hvernig leiðin áfram. Drusu. Hann vonar að örvunarskammturinn veiti nægilega vörn gegn nýjum afbrigðum veirunar. Og við þurfum að sjá hvort að mótefnin sem að bóluefnin framleiða að vekja, að örfa, að hvort að þau venda gegn því afbrigði, það verður spennandi að sjá það. Willum Þór Þórsson tók formlega við embætti heilbrigðisráðherra í gær. Og eitt af hans fyrstu verkefnum verður væntanlega að ræða við Þórólf næstu skref í sóttvörnum. Hann er bara mjög gott orð á sér og gefur vel fyrir og fínn og svo er hann líka ættaður á Vestmannaeyjum. Þannig að eins og ég sagt og það skemmir ekki. Þetta er líka þekktur knattspyrnu þjálfari verður blásið til sóknar í heilbrigðismálum. Já, ég held að það verður bara að spila gott leikkerfi þar sem að verður gætt vel bæða sókn og vörn og þannig við vinnast leikirnir yfirleitt. Og þá að veðri, snjóað hefur talsvert á suðvesturhorni landsins nú síðdegis og reikna má með snjókomu í flestum landshlutum í kvöld og nótt. Það mun létta smá saman til landið sunnanvert þegar líður á morgundaginn og áfram mun snjóa á köflum norðanlands. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum
og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Íslenska karlalandsliði körfubolta lenti á bröttum rússneskum vegg í Sankt Pétursborg í kvöld. Það hugur í leikmönnum íslenska kvennalandsliðsins í fótbolta sem sækir Kýpur heim á morgun í undankeppni HM. Og spennan í topparáttu úrvalsdeilda karla handbolta svo sannarlega mikil. Fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við að fara yfir helstu atriði fréttatímans. Tilfærsla málaflokka milli ráðuneyta mikil í sögulegu samhengi. Hagsmunasamtök segja hana afturför en forsætisráðherra telur að með þessu sé verið að innleiða ný vinnubrögð. Ráðherra nýra ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur skiptust á lyklum í morgun og hittu svo fyrsta ríkisstjórnarfundinum í ráðherrabústaðnum. Tilhlökkun, blóm, bollar og bækur einkenndu daginn. Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin vara við því að omikron nýja COVID-afbrigði geti breiðst heiminn sumstaðar með alvarlegum afleiðingum. Víða verið að herða takmarkanir. Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir fékk örvunarskammt ásamt rúmlega 7000 öðrum í Laugardalshöll í dag. 30% þeirra sem fengu boðun mættu ekki í bólusetningu. Við kveðum í bili, verum hér aftur á ferðinu klukkan 10 í sjónvarpi og útvarpi og rúf.is má alltaf nálgast nýjustu tíðindi. Takk fyrir samfylgdina og sjáumst klukkan 10.